Rusiye işğal etilgen yarımadada mecburiy tarzda demografik vaziyetni deñiştire. Bunı Ukraina prezidentiniñ qırımtatar halqınıñ işlerinden vekâletlisi Mustafa Cemilev bildirdi. Onıñ malümatına köre, işğalden soñ Qırımda tahminen yarım million rusiyeli ve sahte Lugansk ve Donetsk cumhuriyetleriniñ cenkâverleri köçti. Bunıñ ile işğalci akimiyet tamır sakinlerini yarımadanı terk etmege zorlay. Maqsadı, Qırımnı Kreml siyasetine riayetkâr olğan vatandaşlar ile iskân etmekten ibaret, bu ise işğal etilgen territoriyalarnıñ statusı aqqındaki Jeneva şartnamesini boza ve arbiy cinayet ola, dey Cemilev. Ofitsialnaya statistika govorit, çto. Resmiy statistikağa köre, üç buçuq yıl devamında Qırım yarımadasınıñ ealisi on fayızğa artqan. Bu da Qırımda ölüm derecesiniñ doğuv seviyesinden daima artması vaqtında. Şimdi Qırımda ölüm seviyesi Ukraina zamanında olğanından bir buçuq qat arttı. İşte bu vaziyette on fayızğa artuvı aqqında aytılması demografik vaziyetni aselet deñiştirgenlerini kösterip tura.